horlama protezini kullanıyorum. Daha önceden horlama ile ilgili çok büyük şikayetler aldım etrafımdan. İşte nefes alıp vermede problemler yaşıyordum, nefes tıkanıklığı oluyordu. Bununla ilgili birçok çareyi denedim, birçok şey de denedim, ameliyatı dahi denedim. İşte bir faydasını göremedim ama ta ki internetten işte Dent grubu araştırdığım zaman buranın ilk müşterilerindenim hatta. Geldiğimde dedim ki artık nefes alamıyorum, çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Uykuda yani uykumu alamıyorum. Yani sabah uyandığım zaman uykumu alamıyordum. Bu horlama protezini kullandıktan sonra artık uyku kalitem yükselmeye başladı. Kendimi çok iyi hissetmeye başladım. Güne daha verimli başladım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Yani bu problemi yaşayanları buraya davet ediyorum. Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir hizmet.